With this belle na you go apply for visa. Yes o. Nigeria never tire you. At least as Nigeria don suffer me, make I try make my pikin get another citizen. I go dey try my luck now. If America no work, we'll try UK. If UK no work, we try South Africa. South Africa no work, one must finally enter. My dear, my dear, see, eh, that boy wey dey there, who is in front, wey just enter now. Dem go give am this visa now. Watch o. How you take know? My dear, the boy is yellow in complexion. Dem dey like people wey dey yellow. And the boy look like a abroad boy. See am now. See, this thing na experience. If you understand these people, dem go stamp your visa. Like me now, see this my passport. This thing, anybody passport wey see carry rubber ring, just know say the person passport don waka. This one, 13 stamp, na im dem don stamp here. Give am o. See am, dem don give am. I tell you say dem go give am. Na just by luck. See, madam, this thing na experience. If you understand them, dem go stamp visa. Ah, this woman dey talk o. My dear, see, like this one now wey stand here now, dem no go give am. The boy look too rough. See, hey, he look like a person wey be say if he enter there, he go run. Dem no go give am, dem go reject. Watch now. You now, as you carry belle like this, I just wan tell you as a friend o. If you carry one of your child, if to say your daughter or your small son dey with you, you put am for here now, for here, go there, dem go stamp your visa. Plus this your belle, forget am. Na lie. E go collect visa. You see, you can't know what in these people's mind. I don hear about them. They be psychologists. You can't know what. Hold on, hold on. Just luck dem use give those two people. How many we been hear dem deny many people? You don see am. You no give am o. You na because pray o, because of this your jeans we wear, rugged jeans. Dem fit no give you. You be mumu. Make we see whether you go get. Hello. Well done, sir. Make we wait see whether you go give her. She talks too much. And all the reservation and that. Thank you. Oh, God, thank you. He shock you. Thank you, Lord. Thank you, sir. Thank you. Ah, here they go. Let me go and please take my place. Run. Ah, boy, come. What is it? Come now, you no greet. Say good afternoon. Good afternoon. You greet when you see an elderly person. How about you? Who send you? Na hustle I dey hustle. Na hustle? This little rat no dey hustle. Okay, no problem. I wan make you help me do something for just 5 minutes. I'll give you biscuit, yeah? You be mumu. Come now, come. You think say you dey wise? What do you want make I give you? Money. Money? As small as you are. Look at this little rat. Okay, how much? 5,000. 5,000? Eh? Wetin you use 5,000 do? Okay, I'll give you 1,000. Come, come. This boy, you too dey vex o. Oh yeah, now I'll give you two five. After everything, I give you your balance. Yeah, I'm gonna go. Go, give me money now. Hey. He shock you. Okay, take. Two five first, abi? Yeah, take. Five be this. Hey, you don pocket am o. You like money? This small rat. What is your name? What is your name now? Abi, madam, you have money there. No dey stress me. Hey, Beleke. Sorry, sorry. But man, this thing complete now. My paper complete. Please, next. It's there. Oh, sorry, sorry, sorry. Let me give you. That woman talk and say na your jeans. If you think wear material trouser next time, you dey come. No, no, no. You know, my pikin. She said it. Good afternoon. Good afternoon, sir. Yes, sir. Can I have your passport, ma'am? Thank you. Oh, interesting. Nice, nice. Okay, ma'am, let's just get to business. Please, are you assuring us that once you get to the US, you are going to come back to Nigeria? Yes, I will return, no. Hey, I love Nigeria more than anything, no. Nigeria, I love Nigeria so much. I'm just going there for vacation. You know, look, I have 12 children at home, oh, and this one is my last born. It's only gone body. This one cannot even do 3 hours without me. I cannot be a wicked mother. Be heartless and run away and leave my children. I'm not like that. God forbid. I reject it. I'm a very good mother. You actually have a very strong point there. Let me just go ahead and stamp. Where is my stamp? Oh my God! You have a very lovely kid, right? How old is your child? Ah, it's 5 years, sir. Eh? I no dey 5 years old, I dey 7 years. So I'm guessing you don't know how old your child is. Eh, sir, it's not like I didn't know his age. It's just, you know, I tell you I have over 12 children. So sometimes the thing sometimes gets me confused, you know? Somebody that's lie, he know that it's lie. Don't worry, I totally understand. I could actually see the resemblance between you two. Oh, the resemblance, yes. He carry my nose. Eh? Eh, If I carry your news, I no go kill myself. I carry my mama no. Jesus! Keep quiet. For where? Sorry, he didn't know what he's saying. Shut up your mouth. Officer, this man my mama, my mama dey another village. Keep quiet now. I don pay you. If you come pay me, they let this man dey disgrace me for blood. Mo gbé wọn landicap. Shut up your mouth. Please, with what I'm seeing right here, I don't think I can stamp this, ma'am. Please, you can have your passport and check back next time. Thank you. Have a nice day. Sir, please help me now. Sir, pity me. Sir, can't you just help somebody? Even though I was lying, help me. If you know what is good for you, better get out of this place. No problem, as you've denied me, let me try Austria. Or maybe even South Africa. Fine, but your heart is very wicked. You cannot even pity my condition. Very wicked man.